بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. تعظيم هذا اليوم هو من تعظيم شعائر الله عز وجل. إن شاء الله تعالى باختصار أشرح لكم كيفية صلاة العيد باللغة العربية وباللغة الإسبانية معا إن شاء الله تعالى. قبل ذلك يجب أن نعلم أمرين مهمين: أن صلاة العيد تتكون من ركعتين كأي صلاة أخرى، لكن فيها أمر خاص يجعلها مختلفة، واحد فعل واحد من الأفعال فقط هو ما يجعلها مختلفة، وهي التكبيرات قبل القراءة، وبقية الصلاة بقية صلاة العيد مثل أي صلاة أخرى. هذه مقدمة، ثم إن شاء الله أذكر خطوة خطوة كيف نصلي صلاة العيد. En el nombre de Allah, el más clemente, el más misericordioso. Queridos hermanos, estimadas hermanas, en Shah Allah Ta'ala les voy a describir Salat al-Eid paso por paso. Antes de mencionar los pasos prácticos de Salat al-Eid, quiero recalcar un punto, que es Salat al-Eid consta de dos rak'at como cualquier otro salah, pero tiene una sola acción que le hace diferente a las otras salat. Esta acción es pronunciar el takbir ciertas veces antes de la recitación. Ahora, inshallah, a continuación les voy a mencionar los pasos, paso por paso, cómo se realiza salat al-Eid. الخطوة الأولى في صلاة العيد هي تكبيرة الإحرام مع النية، نية صلاة العيد. نية صلاة العيد ثم تكبيرة الإحرام. El primer paso en صلاة العيد es تكبيرة الإحرام. Decir الله أكبر. الخطوة الثانية في صلاة العيد هي سبع تكبيرات. سبع تكبيرات، والفصل بين التكبيرة والأخرى بقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. El segundo paso de صلاة العيد repetir الله أكبر siete veces diciendo después de cada vez سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الخطوة الثالثة في صلاة العيد هي قراءة سورة الفاتحة ثم أي سورة أخرى، قراءة أي سورة أخرى بعد سورة الفاتحة، ويفضل أن تكون سورة الأعلى، سبح اسم ربك الأعلى. El tercer paso en صلاة العيد es recitar الفاتحة y seguida de cualquier otra sura, preferiblemente سورة الأعلى 87 número 87 o cualquier otra sura. الخطوة التي تليها هي أن نصلي الركعة مثل أي ركعة أخرى، الركوع ثم القيام من الركوع وأداء السجدتين. El cuarto paso es continuar realizando los pasos habituales de cualquier oración, haciendo ركوع dos sujud. Esto es el cuarto paso. الخطوة الخامسة في صلاة العيد هي القيام من السجود وبالتكبيرة، بتكبيرة الانتقال الله أكبر، ونقف على أقدامنا لأداء الركعة الثانية. El quinto paso es al levantarse de las postraciones pronunciar el takbir الله أكبر. الخطوة السادسة في صلاة العيد هي أن نبدأ بخمس تكبيرات ونفصل بين التكبيرة والتي تليها بقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. El sexto paso en صلاة العيد es repetir
الله أكبر cinco veces, diciendo después de cada vez سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ahora estamos en la segunda raka'a, antes de la recitación de Surat al-Fatiha. الخطوة السابعة هي قراءة سورة الفاتحة. نحن الآن في الركعة الثانية، قراءة سورة الفاتحة وأي سورة أخرى، يفضل أن تكون سورة الغاشية. El séptimo paso es recitar الفاتحة seguida de cualquier otra sura. Después de سورة الفاتحة podemos recitar cualquier otra sura, preferiblemente el capítulo número 88, الغاشية. الخطوة الأخيرة، الثامنة والأخيرة، هي أن نصلي هذه الركعة كأي صلاة أخرى، نقوم بأداء الركوع ثم القيام من الركوع والسجدتين ثم التشهد والسلام. El octavo paso, que es el último, continuar realizando los pasos habituales de una oración, haciendo rucú, dos sujud, y luego debemos sentarnos para hacer el tashahud. Y por último, el taslim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. هذه صفة صلاة العيد. Esta es la descripción de صلاة العيد. جزاكم الله خيرا وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير. أسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم. Le deseo a toda la comunidad un feliz día de Eid para todos, inshallah, que acepte todas sus súplicas, sus buenas acciones, y que siempre Allah subhanahu wa ta'ala nos viste, nos bendiga con salud, bienestar, y que Allah subhanahu wa ta'ala recompense a nuestros padres y los suyos y a familiares y seres queridos, que nos premie con el paraíso, inshallah. Hoy es día de júbilo, día de victoria, del cual cantamos Allahu Akbar, Allahu Akbar. No hay más grande, no hay más grandeza que Allah subhanahu wa ta'ala. Eid Mubarak para todos, inshallah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا شيء قبله ولا شيء بعده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا رب اغفر لي ولوالدي
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده نصر عبده، صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا هو سبحانه، هو نعم المولى ونعم النصير. أيها الأحبة، كل عام وأنتم بخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العيد عيدا مباركا طيبا علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية جمعاء وعلى البشرية في الدنيا كلها. فقد أرسل الإسلام رحمة للبشر، رحمة للحجر، رحمة لكل شيء في هذا الكون. ورسالة عيد الأضحى هي رسالة الاستسلام والتسليم. ولذلك هناك سؤال: هل تذوقنا حلاوة الاستسلام لرب العالمين؟ هذا سؤال مهم، لأن الاستسلام لله سبحانه وتعالى يعطي سعادة، يعطي مذاق. بدليل هذا العيد الذي نعيشه، هذا العيد الذي نعيشه هو إحياء، لأن الاستسلام يعطي فرحة، إحياء وتجسيد أن الاستسلام لرب العالمين سبحانه وتعالى له سعادة وله طمأنينة ظاهرة وباطنة. سيدنا آدم عليه السلام حينما أنزل إلى الأرض، أنزل في مكان وزوجه في مكان آخر، ظل يبحث يبحث إلى أن وجدها. وجدها أين؟ على جبل الرحمة، هذا الجبل الذي تتوزع فيه رحمات رب العالمين سبحانه وتعالى، هذا الجبل الذي كافأ الله سبحانه وتعالى به ذرية آدم عليه السلام أن كل من يقف في هذا المكان ويدعو الله سبحانه وتعالى الله يغفر له. ولذلك رضي سيدنا آدم بالنزول من الجنة إلى الأرض، وكدح وسعى إلى أن وجد زوجته، فالله سبحانه وتعالى جعل هذا المكان المبارك مكانا مباركا إلى يوم الدين. أليس الاستسلام لرب العالمين سعادة وفرحة؟ ثم مسح على ذريته، على ظهره، وأخرج ذريته فأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم. هذا المكان الذي تعرفنا فيه على الله سبحانه وتعالى في أول يوم، في أول يوم من أيام الدنيا، في أول ساعات الدنيا، الله سبحانه وتعالى جعله هذا المكان مكانا مباركا، هو يوم عرفة، وهو جبل عرفة الذي يغفر الله سبحانه وتعالى لكل من وقف فيه ولكل من صامه احتسابا لرب العالمين سبحانه وتعالى. أليس الاستسلام لرب العالمين سبحانه وتعالى سعادة؟ سيدنا إبراهيم عليه السلام، الله سبحانه وتعالى حينما حدثنا عن خليل الرحمن قال: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت. وأسلمت هذه لم تكن كلمة لسيدنا إبراهيم، بل كانت فعال لسيدنا إبراهيم، أسلمت. فأصبح لا يوجد سيدنا إبراهيم والمعصية في مكان، يجد من يعبدون الأصنام ينهاهم ويدعوهم، يجد من يعبدون الكواكب والنجوم ينهاهم ويدعوهم، يجد من يدعي الإلهية ينهاه ويدعوه. أصبح سيدنا إبراهيم عليه السلام لا يجتمع والمعصية في مكان. وحينما يكلف يأكل سمعنا وأطعنا، حينما يكلف يأكل آمنا، حينما يكلف يأكل آمين يا رب العالمين. هذا سيدنا إبراهيم عليه السلام، الله سبحانه وتعالى أمره فيما أمره أن يترك زوجته وولده بواد غير ذي زرع في مكان في الصحراء، وسلم لرب العالمين، وسلمت الزوجة. فأكرم الله البشرية كلها بماء، هذا الماء هو شفاء، هذا الماء هو دواء، هذا الماء هو سقاية، هذا الماء هو إطعام، هذا الماء ماء لا ينضب أبدا إلى يوم الدين. إنها مكافأة لهذه الأسرة المباركة وللبشرية كلها، لتعلمنا الدرس أن الاستسلام لرب العالمين له سعادة وحلاوة. حينما أمر بذبح هذا الولد، الله سبحانه وتعالى فداه بكبش من السماء من الجنة. تخيلوا أن أناس في الدنيا ويأكلون طعام من الجنة، إنها هذه الأسرة المباركة التي استسلمت لرب العالمين. يا إخواني ويا أخواتي، الاستسلام لرب العالمين يعطينا طمأنينة، يعطينا سكينة. هكذا كان الصحابة رضوان الله عليهم. النبي يأمرهم، الله سبحانه وتعالى
يأمرهم هم ينفذون في التو واللحظة، في التو واللحظة ينفذون. تصوروا الله سبحانه وتعالى حينما أمرهم بالتحول من المسجد الحرام، من المسجد الأقصى للمسجد الحرام، تحول وهم في الصلاة، لم وهم في الصلاة. حينما أنزلت آيات الحجاب يا أخواتي، النساء لم يخرجن من المسجد إلا محجبات. إنه الاستسلام لرب العالمين سبحانه وتعالى. ولذلك صدق رسولنا الأكرم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحول حالنا وحال البشرية إلى أفضل حال وإلى أسعد حال، وأن يرفع عنا البلاء والوباء، وأن يكتب لنا الخير ويقدر لنا الخير، ويملأ قلوبنا طمأنينة وسكينة وهدى ورضا، حتى لا نحب تعجيل ما أخر الله ولا تأخير ما عجل الله. إنه نعم المأمول وخير المسؤول. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وكل عام وأنتم بخير. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، en el nombre de Allah el Clemente el Misericordioso, y que la paz y las bendiciones de Allah sean con el profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Primero que todo, le damos las gracias a Allah Azza wa Jal que nos ha concedido con este gran día de alegría, felicidad, y felicito de mi parte y de parte del Centro Cultural Islámico de Panamá a todos los hermanos, hermanas participantes, que Allah nos conceda con la felicidad real, con el consuelo en esta vida, con el éxito, tanto en esta vida como en la vida eterna. Respetados hermanos y hermanas, el día de hoy es un día de felicidad y alegría. Sin embargo, también nosotros como musulmanes debemos saber cuál es el mensaje básico del día de hoy y cuál es el acontecimiento que representa este festejo que estamos celebrando el día de hoy. Queridos hermanos y hermanas, el mensaje básico del día de hoy es el Islam. Islam se refiere a la sumisión a la voluntad de Allah Azza wa Jal. Y el ejemplo más claro que interpreta este concepto y este mensaje del día de hoy es nuestro amado profeta Ibrahim alayhi salatu wassalam. En el Sagrado Corán se menciona un versículo: "Id qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." Allah el Todopoderoso le dijo a Ibrahim alayhi salam que: "Oh Ibrahim, entrégate a mi voluntad." Ibrahim alayhi salam dice respondiendo: "Aslamtu li rabbil alamin, oh Allah, me entrego a tu voluntad." ¿A qué se refiere someterse y entregarse a la voluntad de Allah? Someterse a la voluntad de Allah se refiere a que en nuestras vidas la preferencia y la prioridad se le dé a la orden y el deseo de Allah Azza wa Jal. Antes de mis exigencias personales, antes de mis intereses, antes de mis gustos, vea yo cuál es el gusto de Allah, cuál es el deseo de Allah. ¿Cuál es la orden de Allah? Que la orden y el gusto de Allah esté por encima de todo. A eso se le llama entregarse a la voluntad de Allah Azza wa Jal. Ibrahim alayhi salam no solo dijo estas palabras, que oh Allah me entrego a ti, sino que lo demostró prácticamente en su vida. Allah Azza wa Jal puso en pruebas a Ibrahim alayhi salam. Y a cada siervo, Allah lo pone en pruebas. ¿Y qué es lo que Allah desea a través de esas pruebas? Allah Azza wa Jal lo desea elevar, lo desea acercar. Allah Azza wa Jal dice en un versículo de Suratul Ankabul, en el primer versículo de Suratul Ankabut, Allah dice: "Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." ¿Acaso piensan los creyentes que por solo decir amanna, creemos en Allah, los voy a dejar? Luego dice: "Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falyalamanna Allahu alladhina sadaqu wa layalamanna al-kadhibin." Yo he sometido en prueba a muchos siervos. Lo más que he sometido en prueba fue a los profetas. Allah los puso en pruebas y así se diferenció quién es el verdadero en las palabras. Aslamtu li rabbil alamin, me he sometido a Allah Azza wa Jal. Y queridos hermanos y hermanas, estas enfermedades, la pandemia que hoy en día nosotros estamos viviendo, Allah nos desea el mal con nosotros. Allah nos desea acercar. Nosotros imaginémonos antes de esta pandemia y durante esta pandemia, ¿qué tanto nos hemos acercado a Allah? A través del Zoom, a través de nuestros programas, hemos hecho, alhamdulillah, adoraciones, recitaciones que tal vez no lo hemos hecho en ningún momento de nuestra vida. Alhamdulillah, Allah nos desea acercar. Por esta razón, Musa alayhi salam se narra que una vez le dijo a Allah, que oh Allah, ¿por qué estas enfermedades?
¿Saben lo que dijo Allah Azza wa Jalla a Musa alayhi salam? Allah le dijo que si no hubieran enfermedades, ¿quién se hubiera recordado de mí? O sea, a través de estas pruebas, Allah nos acerca, nos recordamos más a Allah, nos acercamos más a Allah Azza wa Jalla. De igual manera, Allah pone en prueba a Ibrahim alayhi salam. Le voy a mencionar solo dos, tres pruebas que Allah les puso, sometió a Ibrahim alayhi salam. Número uno, la Meca. La Meca no tenía ningún valor. No tenía ninguna especialidad, no se puede ni cultivar una tierra, un terreno totalmente rocoso. Allah ordena a Ibrahim a.s. dejar a su hijo y a su esposa Hajar, y su hijo en su infancia, Ismael a.s. Hajar le pregunta a Ibrahim, ¿quién te ordenó? Ibrahim a.s. le dice, Allah me ordenó. Y Ibrahim a.s. se despide, dejando a su hijo y a su esposa solos en ese lugar. No vivía nadie, no residía nadie. Esa sumisión complació tanto, tanto, tanto a Allah Azza wa Jal, que hoy cada uno de nosotros con ansias desea ese lugar, desea visitar ese lugar, desea hacer el Hajj, desea hacer el Umrah. Ese lugar Allah lo concedió con tantas bendiciones que cuando nosotros nos despedimos, nuestros ojos se llenan de lágrimas. ¿De dónde viene esa bendición? ¿De dónde viene esa atracción? Esa atracción viene de la sumisión de Ibrahim alayhi salam hacia Allah Azza wa Jal. Y el acontecimiento especial que representa el día de hoy, queridos hermanos y hermanas, imaginémonos. Allah Azza wa Jal ordena a Ibrahim alayhi salam a sacrificar a su hijo Ismael. ¿En qué edad? Ibrahim alayhi salam tiene 80 años. Bueno, en esta edad un padre desea el apoyo y respaldo de su hijo. Allah Azza wa Jal ordena a Ibrahim alayhi salam, sacrifica a tu hijo. Imagínense, hermanos y hermanas, Ibrahim alayhi salam tenía por encima de todo la orden de Allah. Si Allah me ha ordenado, lo voy a cumplir. Y le dice al hijo también que Allah me ha ordenado sacrificarte, que es lo que dice el hijo. Ifal ma tu'mar, haz lo que te ha ordenado Allah. Ibrahim a.s. lo pone. Allah lo iba a poner en prueba, lo había puesto en prueba para ver hasta qué nivel él está entregado y sometido a Allah. Y pone el cuchillo sobre su hijo. Allah azza wa jalla lo reemplaza con un cordero del paraíso y Allah tan complacido se puso con este acontecimiento que a lo largo de la historia, hasta el día de hoy, hasta el día del juicio final, todos nosotros los musulmanes estaremos celebrando este gran festejo por la sumisión de Ibrahim a.s. hacia Allah Azza wa Jal. Queridos hermanos, nuestros hijos, nuestros hermanos, cuando realizan un examen, dicen que el examen estaba muy difícil. Los profesores dicen, no, el examen era muy fácil. Pero este examen de Ibrahim a.s., el profesor, Allah Azza wa Jal, dice, Inna hada lahu al bala'u al mubin. El profesor está diciendo, este examen era un examen muy complicado, pero Ibrahim alayhi salam realmente estaba entregado a Allah Azza wa Jal, sacrificó el amor. O sea, el hijo, los hijos no son solo el amor, sino que son los corazones. Sacrificó su corazón para complacer a Allah Azza wa Jal. Allahu Akbar. Ese es la gran sumisión que Ibrahim alayhi salam presentó al frente de Allah Azza wa Jal, y hoy en día nosotros lo recordamos. Y está vivo Ibrahim alayhi salam en nuestros corazones. Hasta en la época del profeta, queridos hermanos y hermanas, encontramos muchos acontecimientos, como lo mencionó nuestro respetado Sheikh, que los compañeros del profeta alayhi salatu wasalam, una vez que se revelaba una orden de Allah Azza wa Jal, se sometían, se entregaban, no reclamaban. ¿Acaso Allah Azza wa Jal, nuestro creador, no tiene ni el derecho que se cumplan sus órdenes sin reclamos? Ellos, de una vez que escuchaban la orden de Allah, lo concretaban, lo practicaban. Tenemos algunos ejemplos, por ejemplo, la prohibición del licor. Cuando se prohibió el licor, los compañeros del profeta, sallallahu alayhi wa sallam, se detuvieron de una forma que derramaron licor en las calles de la Medina y hasta días se sintió el olor de ese derramo del licor que ellos hicieron. Hasta rompieron algunas los vasos que utilizaban para consumir el licor. Tanto que estaban sometidos sus corazones. De la misma forma, cuando llegó la orden del hijab, las mujeres de una vez le dieron cumplimiento a la orden de Allah. Es mi creador, la orden que me pone es para mi propio bien. De una vez lo pusieron en práctica. Asimismo, en la Meca, el profeta alayhi salatu wasalam rezaba orientándose en el medio del Ruknul Yamani y Hajar Aswad. O sea, se dirigía de una forma que se orientaba hacia la Kaaba y hacia el Baitul Muqaddas, hacia el Aqsa. Cuando fue para Medina Munawwara, si se orientaba hacia la Kaaba, tenía que, de espalda estaba la Meca, y si se dirigía hacia la Meca, de espalda estaba el Kaaba.
Allah si se dirigía hacia Baitul Muqaddas, de espalda estaba el Kaaba, y si se dirigía hacia la Kaaba, de espalda estaba el Baitul Muqaddas. Allah Azza wa Jal ordenó al profeta, cuando llegó a Medina Munawwara, ordenó al profeta que se dirigiera hacia el Baitul Muqaddas. Era para acercar a la gente de Medina Munawwara hacia el Islam. Después de unos meses, llegó la orden de Allah, ya tienen que hacer la orientación hacia el Qibla, hacia la Meca. Y un grupo de personas estaban rezando en un yame, en una mezquita. Escucharon solo la orden de Allah. Una persona hizo un anuncio de afuera, que Allah ordenó que se dirijan hacia el Kaaba. Ellos estaban dirigidos hacia el Baitul Muqaddas. Solo tenían que escuchar esta orden. Y estando en sus rezos, ellos se movieron y se dirigieron hacia la Meca. Imagínense, qué tanto los corazones estaban sometidos a la voluntad de Allah, que por solo la orden de Allah lo concretaban. Queridos hermanos, el Eid es la doctrina del profeta Ibrahim a.s. Nuestro Eid, nuestra felicidad, es la doctrina del profeta Ibrahim a.s. Allah Azza wa Jal dice, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمِ إِلَّا مَنْ سَفِيهَ نَفْسَ. ¿Quién va a rechazar la doctrina de Ibrahim a.s.? Los únicos que rechazan la doctrina de Ibrahim a.s. son los desviados. Son las personas que tienen las almas, desorientadas. Esas son las personas que rechazan la doctrina del profeta Ibrahim a.s. Ahora la pregunta es, ¿cómo nosotros podemos someternos a la voluntad de Allah? Es muy fácil, hermanos, es muy fácil. Si nuestra forma de vivir es como desea Allah, si nuestra forma de vestir es como desea Allah, si nuestra forma de convivir con los demás es como nos ordena Allah, si nuestra forma de comer es como nos ordena Allah, si nuestra forma de hacer las oraciones, las adoraciones, es como nos ordena, como nos enseña Allah, entonces, abshiru, no solo el día de hoy es un Eid para nosotros, tampoco meses, tampoco semanas, tampoco días. Cada segundo, cada minuto es una felicidad para nosotros. ¿Por qué? Estamos sometidos a Allah Azza wa Jal. Tenemos en práctica el mensaje de Ibrahim alayhi salam. Cada segundo y cada minuto es un Eid y es una felicidad para nosotros. El mensaje del profeta Ibrahim alayhi salam es que nosotros hemos dicho, aslamna li rabbil alamin, nos hemos entregado a Allah Azza wa Jal. Ibrahim alayhi salam nos está diciendo en el día de hoy, si dicen ustedes que son musulmanes, demuéstrenlo. Demuéstrenlo con sus cualidades. Demuéstrenlo con sus acciones, con sus comportamientos. Demuéstren que realmente son gente de paz, gente de amor, gente de generosidad, gente de cariño, gente de hermandad. Demuestren eso, esos sentimientos y esas palabras que ustedes han dicho al frente de Allah Azza wa Jal. Y para concluir, queridos hermanos, el día de hoy es un día especial, es un día sagrado. En Nahar, el sacrificio es una obra sagrada, como Allah nos ordena rezar. De la misma forma nos ordena realizar el sacrificio. Allah Azza wa Jal dice, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. Y termino con un dicho del profeta, alayhi salatu wassalam, un dicho muy bello. El profeta, sallallahu alayhi wasallam, dice, مَا أَهَلَّ مُهِلٌ قَطُّ إِلَّا بُشِّرًا وَلَا كَبَّرَ مُكَبِّرٌ قَطُّ إِلَّا بُشِّرًا إِلَى يَا رَسُولَ اللَّهِ بِالْجَنَّةِ. فقال النبي عليه الصلاة والسلام نعم بالجنة. Profeta عليه الصلاة والسلام dice que cada quien que mencione la grandeza de Allah Azza wa Jal, mencione las frases del takbir que el profeta عليه الصلاة والسلام nos ha enseñado a nosotros, buenas nuevas sean para todas esas personas, hermanos y hermanas. Se le pregunta al profeta, buenas nuevas de qué. El profeta عليه الصلاة والسلام dice بالجنة, buenas nuevas del paraíso. فأبشركم جميعا بالجنة بارك الله فيكم كل عام وأنتم بخير وتقبل الله منا ومنكم. Le pedimos a Allah Azza wa Jal que acepte nuestras adoraciones, especialmente durante los 10 días que se han realizado, que Allah Azza wa Jal acepte los ayunos, acepte las recitaciones del Sagrado Corán, y que momento a momento, día a día, estemos más cerca de Allah Azza wa Jal, y que nos conceda con la felicidad real en esta vida y en la vida eterna. Amén, ya Rabbal Alameen, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi Rabbil Alameen.